5 hung sei ham tia ahile, ajeh chu Yehudi khat in, Jews mi khat in avet ding chu ipi ham tia ahile, vangbohna le gaosapna kikhehna chu ve in ti chu. Tabang a chun thil athengtho a le aboh a chu ve, akikhehna chu ve in. Nahin vetsah chu thil kikhehna ve in. Na, chi bu ahin, chi me ahi e. Ve in, hekhel hih in, tia hi, hiche vet dinga hi hung seipeh u ahi e ti chu. Chi athenglou, chi apha, chi aphalou tia hi, ihung seipeh u ahi e ti chu. Ale, alhangpi a chu Torah a hi ngai in kiti chu. Ve in kiti khalou chu. Alhangpi a hi. Deuteronomy bung sung, Deuteronomy book lekhabu sung meimei a hi ngai in kiti hi 92 vei aum e ti chu ngai in kiti hi. Ve in kiti hi tu chung parasha bou chu khatvei bou um ahi ti chu vet ding kiti pa hi. Adang jouse chu ngai in, ngai in na, example a, Shema Israel, ngai in, O Israel, na Pakai Pathen chu khat cheh ahi. Ti chu, ngai ding bou kisei chu, tua Yitro a jong chu, Yitro chun ahin ngai, aja e. Ti chu, angai jeh a chu aja ahi in tin, aja e, tia kisei na. Ja ding, ngai ding bou kisei in, ale tu chung parasha ipi dinga, ve in tia hung kisei ham ati chu. Ipi jeh a vet khel khel ngai ham ati ahile, ajeh chu, mihem in khohet theina hi, mi tahsa chunga hi nga kinei chu. Na, chu chu ipi ipi ham tia ahile, khomuna hi a, khojahna hi a, thil nah theina hi a, thil tep theina hi a, tah le khut thil feel theina na, thil nga kinei ahi ati chu. Hiche thil nga ho lah a, adinmun sangpen chu ipi ham tile, mit hi ahi ati chu. Khomuna pa hi, adinmun sangpen ahi ati chu. Ipi jeh ham tile, ipi dinga adinmun sangpen ham tia ahile, thil dang ho jouse khu, khatvei, atuina nahet a le, kichai tai ti chu. Na, tekah na thil khat nana ahile, anam tui tave nati, nana chai le kichai ta chu, um talou chu, bei ta chu. Nalunggel in anam chu, tabang chu ahi e tia, nagel thei talou chu, um thei, ping thei talou chu. Tabang a chu thil khat natep lou chu, atui tave ka thil neh chu nati ahile, atuina pa chu gasei tih til chun, asei na um thei lou chu na. Ahivanga khomuna pa chu khatvei namu ahile, nalungthim a um den ta chu, nanga hi ta chu. Mang thei talou. Min hin jih o ti jongle, najih thei jeng ta nam nan chu. Najih thei ta chu, aum sot ta nan chu, khomuna pa hi. Namu jou, navet jou a kona chu, phat sotpi tah nanei thei ta lai chu, thil khomuna pa hi. Ahinla, ihet ding u chu ipi ham tia ahile, Adam toh Chava hung chonset a chu, ipi ti tam tia ahile, hiche khomu theina, amaho khanglai a, Adam toh Evi khanglai a khomu theina chu, a power a hat dan dan chu itana thil amu thei uvam tia ahile, avet jouse uva Pathen amu u ahi ti chu. Thingphung avet jongle Pathen amu na. Song avet jongle Pathen amu. Vacha avet jongle Pathen amu. Thil jouse a Pathen amu u ahi ti chu. Hiche chu iti a, Am Israel ten anei uvam tia ahile, Sinai lhanga chu, Torah ana kisan ding uva chun, hiche khomu theina pa chu ana kisan kit uve ti chu. Na, ana kisan kit uva ipi kisei ham tia ahile, Pathen thupeh chu amu thei uve kiti chu. Aja uve kiti lou a, amu thei uve kiti a kisei chu. Hinla hiche pa chu ijou sei bang uva chu, Adam Harishon toh Chava na, ahung chonset hon a chu, hiche khomu theina pa chu mihem a konin akhesuh tan ati chu. Akhesuh in, hoilai kinga ham tia ahile, ibil a hin akingai ti chu. Ibil a kinga ta. I khomu theina, Pathen thu het theina na. Pathen thu namu theina pa chu Adam Harishon toh Chava, Adam toh Evi hung chonset a chun, hiche khomu theina pa chu ahung lengsuh in, aleng lha tan, a level a kimsuh in, hiche pa chu ipi a chu ham tia ahile, khojah theina pa bou hin aum tai chu. Ti chu ipi ham tia ahile, khojah theina ti phat leu chun, mihem in Shiur Torah i ngai teng leu na. Pathen koma, Pathen poimona, Pathen khat cheh ahi ti pa chu, ijah a bou khu kihe chu, kitahsan chu. Mi khat in Shiur pe hen lang Pathen chu khat cheh ahi, Pathen chu khat cheh tin. Na koma sei sei jeng le, ta chaina chu, na tahsan tah ve ti chu na. Ahilou le, Pathen dang um e, Pathen dang um e tin, kahe poi um nan chu. Mihem khojah theina pa hi, a power hat dan tua hi na. Mi khat in, jou sei sei in jongle, achaina le, ajou sei jong chu, kitahsan kit le ta chu. Ipi jeh ham tia ahile, hiche khojah theina pa chu, tu khang a hi, mi khomu theina sanga hi sang jo ahi tai a level ti chu. Huti jeh a chu, ina kol a thil lut pa, Torah thu lut pa bou hin, mihem asem pha thei ta e ti chu. Adam toh Chava chonset a kona chu na. Khomu theina pa hi, Pathen mu theina pa hi, lengsoh a, khojah theina bou a hung um ta. Huti jeh a chu Torah pumpi a khu ve leu chun, ngai in, ngai in, ngai in, mun jouse a ngai in, Israel ngai in, na, ve in, ve in, kiti talou chu, ipi ding ham ti ahile, ahi chu khomu theina pa pang ta. Khojah theina pa bou kihong ta hi jeh a chu, Torah jouse a khu ngai in, ngai in, a chu ngai in, hichu ngai in, na, thutante thu ngai in. Mi jouse a kona chu, thupehna jouse a khu ngai in, kiti chu, hung kipat a khu. Hinla aboi chu ipi ham ti ahile, mit kiti pa hin, mihem lung, mihem khojahna pa hi, na bil a na jah pa chu, adih chet pa chu na jah ahi chu na bil a hi. Thudih pa na jah, Pathen hatna, Pathen loupina chu na jah chu na bil a hi. Ahivang a ipi ti tam ti ahile, na mit a na vet teng le chun, na bil a na jah pa chu, na mit chun akal chet jing ahi ati chu. Adam toh Chava chonset jeh a chu, bil toh mit hi kikal hon ahi tai ti chu. Huti jeh a chu, na bil a chun, thil jouse hi Pathen thu, Pathen ngen ahi e, chi hampa na mu jong Pathen sem ahi e, Pathen um ahi e, thil jouse, mun jouse Pathen umlouna aumpoi, kiti chu na le. Mun jouse Pathen umlouna umlou chu. Ein od milvado ti chu, thil jouse Pathen hi chu la, tiu. Ahivang a i mit a i vet uva le ipi ti tam, khovel hi mit i ha le, ipi ti ham ti ahile, mi chonset bol a kivat lou na, umchan khanchan helou la kivat lou, sum le pai dul la kivat lou, min phat dei la kivat lou, sei phat dei la kivat lou, mi sei isi la kivat lou, ati chun na thil mu pa toh chun, na thil jah, shiur a na ga jah pa chu kibang thei talou chu. Pathen thu na ga jah pa toh chun, na mit a na khomu pa chu kitoh talou chu, kikal hon ta chu. Huti jeh a chu Torah a chu, Bereshit a chu ipi kisei ham ti ahile, a proof na a chu, Adam toh Chava hung chonset jou a chu, ipi hung kisei pi ham ti ahile, ותפקחנה עיני שניהם. Chu chun, ahung chonset jou a chun, amit hon akihong tai ti chu. Na, ahile chu masang a chu ipi mit a vet hon na khovel chu. Mit ana nei hon chu la, ahile tua chu, achonset jou hon a chu, amit hon kihong pan na le. Nidang a chu, achonset masang a chu, amit u asin sin jing u ham ati chu. Question. Na, ipi dinga hung chonset jou uva bou chu, amit u hung kihong pan e kiti ham ati chu. A chu ipi ti hung answer ham ti ahile, Rabbi Israel, Yaakov Israel sei hin tin tua sei pau hi. Ipi ti hung sei ham ti ahile, amit u akihong kiti, akihong e kiti chu, ipi mit kihong kisei ham ti ahile, aphe le vo tahsa mit u kihong ahi, akhovel mit u kihong ahi e ti chu. Alhagao mit u kikhah ta, akhovel mit u kihong ahi tai ti chu. Khovel mit kihong ta na. Achu avet jouse u chu khovel thil bou mu ta ve chu. Khovel nopsahna, khovel a deikip lelna, khovel a nopholna kihepoi na. Chu ho bouseh hi amu thei ta ve ti chu. Lhagao mit pa hi amu thei tapouve ti. Hiche bou chu hilou a, mihem in Pathen thilpha bol amu thei ta bou chu hilou a, mihem mit vet pa hin khovel thil mit vet thei a, mit in kihonpeh pau hin, mihem lungthim hi ha suh a suhboi ahi ti chu, tua tekahna khat a seilou hen, chapang naosen khu, anu oi sunga um sunga khu, Masechet Nida a kisei dan a chun, Gemara Nida a kisei dan a chun, anu oi sunga um a khun, leiset ning khat a kon ning khat amu son e ti chu. Leiset pumpi amu e ti chu. Example a, hiche pa chu, ha asai sah mai thei diu hi a. Parashat Sisa a chu, Moshe Rabbeinu Am Yisrael te koma sei in tin ipi sei em ti ahile, Adam HaRishon chu, alet dan dan chu, na. Adin ahile, khovel ning khat a kona, khovel ning khat ti chan aphai chu, alet dan chu. Hitobang mihem kisem chu namu kha uvam ati chu. Moshe Rabbeinu Am Yisrael koma. Ale igel a le chun, mihem khat khovel a hung kisem ding, adin ahile, khovel ning khat a kona, khovel ning khat chan chu. Akeng achot phat le chun, ama dinga khovel kisem man pi kana tau na. Hoiya chu tou di, hoiya chu imu di. Thei talou chu, kitu thei talou chu, thu kisei pa chu. Alet dan dan chu. Achu bala, alet dan dan chu. Akeng lang khat a chu, khovel lang khat achot phat, akeng lang khat, khovel lang khat achot phat le chun. Aning teni achot phat le chun, hoiya chu imu di tau na. Hoiya tou ding, hoiya neh ding, hoiya lhai ding, hoiya che di ta le. Ta chu adin na khat chu ding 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 na le. Ithei kitu thei lou chu. Ipi asei nom nam ti ahile, Rashi in hung sei a, ipi asei nom nam ti ahile, ama tahsa let pa kiseina hipon, athengthouna pa chu, mun khat a um ahile, leiset kol ning li jouse amu pha ahi ti chu. Alet dan chu, hiti chu ahi ti chu. Chuchu, Adam HaRishon bou hilou a, Gaon MiVilna jong hi, ana khuti ahi ti chu. Gaon MiVilna jong chu, kum 500 masang na. Adam HaRishon seida le hon. Gaon MiVilna jong chu, nikhat hi nupi khat hung in tin, ajipa hi jukham a, mun khat a, nalak kum khat a, lenglut ta chu. Mu jou talou a jinu in mi lang ahol ta na. Amu jou mong mong talou phat chu ga um e Vilna koma hung a. Rav, kajipa hoilai a jukham na lhu ham kahe jou tapon, kamu jou tapoi, nei holpeh in ati chu. Nei seipeh in tia kasei in tin le, Rav pan khongai in tia. Bathroom a galut in tin, ta chu, aga kigel, ta chu, ga kigel in tin le, hung pot kit a. Najipa chu, chulai ning a chun, ai, akijam e, ati hung seipeh chu. Mi khom, thil mu thei dan chu na. Hitia chu, Chachamim te vang vang chu, athengtho jeh uva chu, amin asin uva hijongle, kol ning li jouse amu pha ahi ti chu. Chachamim te kum 500, kum 200 masanga ho ban huti thei uva le chun, Adam HaRishon chun na. Khovel sung bou hilou a, van chung lang jouse jong ahet ding tina ahi ta chu. Hichu hin tin, ale tua hiche mit pa chu kikhah tan, tahsa phe le vou khovel mu theina pa mit hi hung kihong ahitai ti chu. Huti jeh a chu, Adam toh Chava hung chonset jou a jong chu, jachat hon a kisel hon ta chu na. Jachat hon a kisel hon a chu, ipi ti tam tile, Pathen o kithong chu, Eden gan, Eden hon sunga kithong chu aja hon tai kiti chu. Amu hon e kiti lou pi chu na. Aja hon tai kiti ta chu. Ipi jeh a aja hon tai kiti ham tia ahile, ijat sei bang uva chu amu theina pau, amit u, akhala, lhagao thil mu theina pa amit u cho ta chu. Khovel thil bou amu tau, ahivang abil u hin, ibil u hin, mihem bil hin, lhagao thil jong ijah theina lai u chu. Po alai chi, hiche pa ei kilahpeh nailou na. Hiche thil mu theina pa vang chu ahile, khoni nung teng le Yeshayahu in aseina tabang, aseina a chu, Yeshaya 52 a chu, 52, bu chang 8 na chu, Pathen Zion a hung kile teng le chun, namit tah uva namu ding u ahi kiti chu. Na, cha, chi teng le bou chun, hiche khomu theina pa chu, hung kile peh kit diu ahi ati chu. Hiche dungjuia chun gasei leu hen, parasha u chu gave leu hen, ipi kisei ham tia ahile, ve uvin, kiti chu na, ve in, namasanga keima in, tuni nikhon, vangbohna le vangphatna, gaosapna kakoi e kiti chu. Hia chu ipi hung seinom nam tia ahile, mi khat chun, bracha, thilpha, ti chu mitzvah ho abol a, Pathen thupeh ho ajui a, ahi ding banga achon ahile, avangphat dan pa khu mit tah a mu thei chu, mihem in mit tah a mu thei chu. Torah asim khat khu avangphat dan, alolhin dan, anei jou dan, akichat lou dan na. Pe, Torah asim khat ga example mai sei u chi na. Torah asim khat chu, ale, ama natong lou, ajinu bon atoh, ale, nupa natong ho bon minus a um chu. Kivah jou lou chu. Ale, itia ahile, Torah asim khat ama natong talou, ajinu natoh asa, kivah mei mei te chu, itia ahile, minus a um lou ham. Tua chu mit a mu thei na. Tabang chu, hiche ho chu ve uvin ti chu Pathen. Ve in, Pathen thupeh a kipe ho, alolhin nau khu kivet in, bracha khu kivet, vangboh kapehna khu kivet uvin ati chu. Alangkhat langa, Pathen thupeh bol lou a, pet soi ho, pet koi ho, pet chikhil ho khu ve uvin. Achon, avangset dan u khu ve uvin na, tusetna tu kihepoi, accident um thei sei mo lou pa mo lou a. Chu chu, koi, mit tah a mu thei ngen chang hi. Hiche ho a kon chun ve uvin lang jil uvin ati chu. Hinla, mihem hina dol a chu, tekah nan tun China kihepoi, Japan kihepoi, hoilai ham, tsunami hung um le chu mit a mu thei chu na le. Tsunami hung um, ipi dinga hung um tsunami, Pathen in ipi dinga earthquake, ipi kiti tai, mun kiling kiti tai, jil ling, ipi dinga koi jong. Chu jouse, Am Israel te khah lona dinga kikoi hi chu. Ahivanga chu chu kimu thei talou chu en, kihe thei lou. Thil imu vanga, kihe, ipi ti sei da. Thil imu a kona chu jildoh thei kinei talou chu. Hiche jildoh thei neina dinga chu ipi ibol u ngai hitam, ijah u ngai chu na. Jah ding tabang tabang news um tabang tabang hin, hiche a kon ching thei in. Tia hung kiseipeh ta chu ahivanga chu eihon ijah uva imu jing vang uva chu ichih thei lou chu. Ahutia le chun ipi ti ichih thei diu ham tia ahile, jingkah nilhah seh a ipi bol uva Am Israel ten, Israel te in, Yehudi khat in ipi bol ngai ham tia ahile, Shema Israel isap jing ngai chu. Na, jingkah le khatvei, nilhah le khatvei, Shema Israel, ngai in Israel, na Pakai na Pathen chu khat ahi. Na, i Pakai i Pathen u chu khat ahi. Tia kisam chu. Hiche isap u khu, isap pau kasei got hilou a, ibol dan pau isei got u chu. Ipi ti ibol ji uvam tia ahile, ichalpang uva, imit kikah uva, ikhut ikoi uva, imit u isin u chu na le. Hiche mit kising pa khu ipi jeh a mit isin u ham ati chu. Question. Ipi dinga mit hah puma kibol thei lou ham na, Shema Israel khu. Mit hah in lang, tina khut koi in lang, Shema Israel ti tong u, ipi ti jong, ipi dinga mit nasin ngai jong ti chu. Ipi jeh ahi dem, ati. Chu ipi hung sei ham tia ahile, mi khat in amit ahin sing teng le chun, Pathen khat ahina pa chu naphohdoh nom ahile, nahetdoh nom ahile chun, hiche khovel a kona hi, nakilha kang ngai ti chu. Na kilhakang na dinga chu ipi nabol ngai, namit nasen ngai. Ahi chu namit namu, nakhomu lai, namit a thil namu lai sea chu, ijeh a isei bang uva chu, nakhomu na pa chu, nathil jah pa toh chun kikal kal jing ahi jeh a chu, nathil jah pa chu nasunga lut thei lou chu. Nasunga lut thei lou ahi jeh a chu, hiche alut theina dinga chu, khovel thil a kona nakilhakang angai ti chu. Hiche nakilhakang na dinga chu ipi nabol ngai em ti ahile, namit nasen ngai ti. Namit nasen jal a chu, khovel a kona thil namu thei talou ahi jeh a chu, nalhagao mit pa chu kihong hita chu. Ol ol a na, athem athem a. Shema Israel asei sei a khu, athem athem a kihong ta chu na chu. Sei kham lou hita te. Tekah na, tzedakah jong khu, agorot khat khu, charity box a khun, makhai kahepoi, siki kahepoi khu kakhit le chun, het kham lou hi chu, na le. Siki kikhit chu imacha kihe kham lou chu. Ahivang nan koi koi teng le chun, tampi hung lhing thei chu la. Tabang a chu, Shema Israel sei uva mit isen pa jong khu, het kham lou hi jing jong le, amakhai a hung kisem a, chai teng le chun, Pathen a kinaina ihin nei thei u ahi chu. Rav Baal Hafla kiti pa in ipi hung sei em ti ahile, koi tabang hiche leiset nopsahna a kona kimitchotsah a chu, ti chu. Kikhomu mosah a chu, akhomuna, lhagao khomuna pa mit kihonpeh ding ahi e ti chu. Thil dih pa na, lhagao mit a thil mu theina pa kot hi kihonpeh ding ahi e ti chu. Ati jeh a chu isei bang uva chu, hiche mit nakhomu theina pa, lhagao thil namu theina pa chu, namit nasen teng le chun, namu thei ding ahi jeh a chu, Pathen in ipi hung sei em ti ahile, namit seng in lang gel in ati chu. Ve in, namasanga ken tuni in vangbohna le gaosapna kakoipeh e ti hi. Ve in ati chu, namit chang teni a navet ding hilouvin, nalungthim mit a navet ding tina ahi e ti chu. Lungthim mit chu ijeh a sei bang uva, ipi ti hon ding ham ti ahile, mitsen puma vet ding tina ahi chu. Itahsa mitsen puma hi vet ding ahi e ti. Hiche uva kona ijil doh thei u chu, asei chim, sei thei, sei ding, chai thei talou chu. Leiset pumpi a boina jouse, nanei jouse chu, a solve ta chu abon a. Problem a solve ta chu. Mi khat in boina nei ahile, nupa kikah hen lang, hiche pa chu topic hoi kasah jeh a chu na. Nupa kikah hen lang, insunga chapang te sin khosahna hihen lang, ipi lampang jouse boina nei ahile, advice chu ipi ham ti ahile, namit seng in lang gel tan, tina ahi chu. Thudih pa chu, Torah thu najah pa chu na, eima lunggel suhtu pa hilou. Hiche pa chu dihlou chu, eima lunggel suhtu chu mihem kiti chu, ei le ei kitahsan lou ding ahi a, na, Pirkei Avot in sei banga chu, ithi chan a kitahsan lou ding chu. Hinla Chachamim te in ahilna pau Torah thu dungjuia nana jah khah pa chu, namit seng in lang, gel in lang, hiche pa hi iti ka apply ding ham, kei teni kichenna hinkho sunga iti ka apply ding ham, ahilou le kachate chunga iti ka apply ding ham, ti pa hi mitsen puma, lhagao mit hon puma na, lhagao mit ahi, i lhagao mit hon ding, hah ding, hiche dungjuia chu, bou chu, leiset hi vet ding ahi e. Huti ahile, tu chunga i chisa parasha kisei pa chu, ve in namasanga keiman tuni nikho in, vangbohna le gaosapna kakoi e ti chu, akikhetna pa chu, hetkhen theina pa chu, kakoipeh in, hiche ahoilou dan, hiche ahoi dan pa chu, kivet in ti pa chu na. Imu thei ding u ahi ti chu, hiche chu kihilna hoitah ahi in, hiche chu, chua chun, ibol thei pen u chu, eihon jong, Shema Israel isei teng leu chun, igeldoh jing ding u khu, Pathen khat seh ahi ti pa hi na. Pathen khat seh ahi, Pathen khat seh ahi. Thil jouse hi thupi poi, nonsense, English pao a, nonsense, thu lah lou ngen ahi in, Pathen a kahi tia hi, Pathen sohpa kahi, Pathen chapa kahi tia hi, mihem in, Kiryat Shema, Shema Israel sei phat le hon chomkhat beh. Chomkhat beh, Baruch Shem kivot ta, direct a sei pai ding lou pi chu. Shema Israel Hashem Elokeinu Hashem Echad sei phat le khun, kavana pe ding achom pen a um chu. Hashem na. Hu, Haya, Hove, Veyeh. Ti ngai chu. Haya, ana chesa, ana umsa ahin. Hove tua um ahin. Hove, Veyeh. Na. Khonunga jong um peh ding ahi, pa ve khu gel ding ahi e ti chu. Shema, Baruch Shem kivot na sei masanga khu. Hiche pa ve khu gel ding in. Ama, tah le gel be ding khat chu. Ama chunglang a, kolning li a vaihom ahin, chunglang le noilang a, leiset thu sagi a hi vaihom pa ahi, ti hung geldoh tha ding ahi. Teni chun ageldoh ahile chun, a mitzvah pa chu, ahi ding bang tah halakha dungjui a, ajui pa nahi tai ti chu. Hiche pa chu ibol thei jing uva ahile chun, Pathen loupina chu ihin mu ding un tin, chua chun Pathen in ei malsom, Hashem in ei malsom un tin, amahon jong ei vangboh un tin, tuni nikho a, Sheva Berachot nei thei a, Neocha hijongle Pathen thu a thei kham kham i seidoh ho jouse chu, mounu le mopa khonunga inchen hoitah Pathen lama hatna, Pathen lama kipehna le lolhinna le Pathen vangbohna ahung chan theina ding hon than tin, cha le nao tamtah ahin nei hon a Pathen ging Torah asim thei ding na, hung kisepna dingin, Am Israel te a dinga vetton thei cha le nao ahin neina dingin Pathen in eivangboh peh un tin. Tale, in neite jong tuni kho a hitobang program eibolpeh thei diu tobang uvin, akit kit jongle kipa le gollupna ankong sohkhom thei dingin amaho jong hin vangboh jing un tin, tale hin malsom jing un tin, tale hung jouse jong, tuni kho a iseidoh jouseu, chang khat chang ni ho chu, Hashem loupina dingin, eiho chunga hin kisuhatna le vangbohna eipe tauhen o. Amen.